Jak ino widza czerwiōny knefel, to aż sie chce pociś. Pocisna. Co sam sie stało? Lambda Reactor Complex, no to jŏ już wiym. O kuźwa! Szole sztartły. A jak jŏ mōm, o, jak jŏ mōm moc HP, 18 aż. 18. To jŏ czujã, że jŏ z tym dugo połażã. Jeszcze bych ślecioł. To już by w ôgōle było. O niy. Tym małym, ôszkliwym chrobokōm to jŏ sie niy... Niy! Prosza, ino niy tyn. Patrzcie go, patrzcie go, normalnie. Chciołbyś tyn lek, ja. Terŏz szlupiymy. Kuźwa, no jŏ potrzebujã. Ja, tam je ta maszyna. Ty, pitej już, synek. Ja już, jak jŏ sie terŏz nachytōm. O, pierzynu. Jŏ myślã, że bydzie trochã wiyncyj, no ale dobre, tela tyż styknie. O, handgranaty. Te. Weg. Czy jŏ sam coś znoda? O, znodrzech, 39. O, o, pierzynu. No dobre, tak to jŏ mogã ci iś terŏzki. Sam mōm dwiyrze. Chopie, przeładuj. Ale je sam w to? Niy? To dobre. A sam, o! Dochturlik. Dochturlik, niy mŏ chopa. Kuźwa, jak to epnie, to mie niy mŏ. Maszyny! I no jak tam wlyź? Kuźwa, zaś te ône nindże. Czorne. Ôczy czorne je. A! Dostoła! Kuźwa. Ôn stój w miyjscu. Ôbejrzcie to, widzieliście, jakie to ôszkliwe je? Niy! Kajś ty była? Ty dziołcho ôszkliwo zes! By dało z dupy. Normalnie powysadzōm wszystko w pierōny. Niy. Kuźwa, terŏ bydziesz ładowoł. Aj, proszã cie. Jŏ cie proszã, Gordon. Weź, Jezus. Jakbych tak z tego wyepił. Zobejrzymy. O, byś rozplancknōm zarŏz na zolu. Czekej! O. O, gryfnie. Łokie te kopyrtki. Jeszcze ftoś. Czy już styknie? Bo mie idzie. O! O, jakie fun. O ja, o ja. Opy. Ô tym godōm. Te lecōm za... Pierzynu. No jo, już byś ściōła, niy? Już byś ściōła. Głupio żyć. Jakbych tak... Bo jŏ bych w ôgōle chcioł tam te ône... Tam je ta maszyna, niy? Z HP. Czy tyndy idzie sam wlyź? Ja! O, verfluchte Donnerwetter. O, jak jŏ sie dobrze czujã. Jakie ôblecynie podładuja. Nano ôblecynie. Choby te z ônego Crysisa. Co fto to tam mioł te ôblecynie? Tyn cołki nomad. A później tyn cołki, jak mu było, proboszcz, farosz. Niy, prorok, ja, prorok. Dobre. I na amunicyjõ już terŏz niy mōm, to sie przełōnacymy na machine pistole. I jadymy durś ze szałotym. Halo? Halo? O! Kuźwa! Jak jŏ sie przestraszył, aż mie ścisło. Ło, sakstusie. O, farōna. Suchej, ty. O Jezus. Lek, lek. Tu zdupca, jak to gichnie przi mie. To epło kole mie to je ab. Legej, legej. O, przecież kojchnij sie, wiela to idzie strzelać. Hazardous Materials Bay. Nastympny. Kuźwa, niy mōm, niy mōm, niy mōm, niy mōm amunicyje. Chytej. Ja wychytoł fanga na tyn, na gymba. Zarŏz je lepszy, niy? Jakiś ty je żadny z gymby. Choby sur, abo choby predator. Kuźwa. I apologize, Mr. Freeman. Coś ty chcioł? Risk opening that Nejgrze. door until I was sure you'd scoured the area. Ja, tyś je fany, no. Jo tam sie bōł, a ty padoł, że tyś by dźwierzi niy ôstworzył, bo tyś sie bōł, że haja, niy, że do łos tudy przidzie, ja już cie zabijōm. Ja, ôzwieraj to. Ôzwieraj to, ani mi niy godej. Przecież ôn je nabelany, ôn je ôzarty, widzicie, jak ôn łazi. Is shut down right now, but you can activate it on your way out. Ôzwieraj to. You'll have to flood the core. Ôzwieraj to, bo jak ci mazna, to niy wstōniesz. You're not authorized to know about cores. But I can see you already know a great deal more than any one man is supposed to. To za ta ôszkliwość. Niy ma litości, co? Jo tam mōg kojchnōńć. A tyn stoi sie patrzył, ôn chyba do gowy coś mioł. Na deklu. Wiada szolōm. No, o. Elegancjo, Francjo. Dobre, suchej. Naładuj sie to. Test following chamber authorized personnel only. Co, jo niy je... Jo je authorized, chopy, jo mōm wszyjske... Were you in weapons research too? E! Built the gluon gun. A co to mosz? Just can't bring myself to use it on a living creature. You don't look as if you'd have any trouble killing things. Czekej. Ty fane to mosz. Jo! No nieźle. Biera, synek, dziynki w ogōle. A. Poziōm 300. Raus. Jak jo jechoł, poziōm 300, sztrudi la la la. Cołko Black Mesa je czysta, sztrudi la la la. Już Gordon ku mie idzie, sztrudi la la la. Przidzie sam ku bidzie, sztrudi la la la. Alo? Je sam fto? O kuźwa. Ho, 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 ho. No nieźle. Halo? Czekej, doczkej, jo zaro przijda. Ino jeszcze mōm robota, o. Tak to jo moga walczyć. Co? Szelōnto sie tōmpło. Ty, tyn za mnōm leci. O, sorry. No jo niy chcioł w sumie. O ja, zaś badehala. No to. Jo już myśloł, że tela z podróży, ale... Jo cie suna! Cisnymy! Synek, to niy ma litości dlo ôszkliwości, wiysz? Pump station. W sumie jo tak leca na przodek. O! To jak jo sie wystraszył. Jak jo sie wystraszył. O Jezu. Kryńć, kryńć. Pyk, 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 z fajeczki, duś, duś, gołąbeczki. Sorry. Nie! Ty rojbrze. O, chciołbyś, chciołbyś, ja, ja, ja. Power powerym, niy? No ale no. Jo je durś taki stracōny sam, że jo niy wiym, co jo w ôgōle robia. Bez wiynkszość czasu. To idzie rozdupcyć. Niy! Co tu same? Nic. Dobra. Flow to main reactor. Ej, a to mōno jo niy byda wpływoł do reaktora, niy? Bo to mie napromiyniuje, to jo byda później blyndowoł. Jo sie później byda świeciōł w nocy. To jo wszyskich pobudza, niy? Bo to jak to tak? Dobra, jo stōnd ida. Jo ida, kaj, bo tyn wojok tam stoł, z tym hauerym. Hauerym takim ôblycōnym. Kaj tu ôn bōł, kajś tukej sam. Sōm jakeś werki. Zwierzej. Ja, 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 jo tyndy szoł. Kaj to ôn bōł, tyn łōny? Jo z szola wyloz. I'll be happy to survive this with all my parts. Dobre, suchej, jo ida dalij. Niy ma czasu na gupstwa. Freeman, isn't it? Ja. You'll need to activate both pumps to flood the reactor, and then that Co, mōm dwie pōmpy? There will take you to the core. Time is short. Dwie pōmpy ôdpolić, ja? Padosz. No to ôdpola. Chopy, co, jo niy ôdpola. Już ino naplōmpia. Do fola, ô ja. Ja ino, suchej, kaj mosz te plōmpy? Co jo mōm je wyłōnczyć? Dobre, czyli tyndy to jo mioł ino, tyn mi pedzioł. Ja, ôn mi tak pedzioł, co wiedzioł, niy? Ja, ja, suchej. Aux tank reactor access, to pōda sam, zobejrza, co mie bydzie. Abo jo już sam bōł? Niy, chyba niy. Wychytoł coś z tego. Lejty, ja, dostoł. Ty już, ty już dej pokōj, bo sie niy lej żurym! Żyniatym! Kuźwa jego. Zaś. Durś. Durś umfal. Legej, legej, legej. Już dej sie pokōj, no. Dobre. Teroz łazimy, a mie tam niy napromiyniuje? Tak teroz bojã, że jo je tak sie wlyza i później niy wylyza. O, sie dychnōł. Dobre, dalij. Te, a jo je chyba w reaktorze. Ej, to sōm te pōmpy. Co jo to niy ôstworził? A tu je, że jak jo tu mōm nasztalować, że to mō być... Jo tu mōm ôsuszyć? Czy zaloć? Niy no, chyba dobrze, żech to zrobiōł. Ja, to sie nic niy zmiyniło w ôgōle. Dobre, dupca to, ida stōnd. Ah! To co, to jo zaś musza pociś nazod tam, kaj jo mioł te. Ja, jo myśla, że jo to mōm wysuszyć. No, nieźle. Zaś. No! Ôstaw! Sienisty. Jo wos prosza. Dobra, suchej, skōnd jŏ prziszoł? Stōnd. No niy wiym, ida. Niy. Sam już bołech. Zaś! Sōm bez umiaru, bez umiaru padōm. Ja, chciołbyś. Ciul. Kuźwa. Ciul. Gich. Ciup. Wiela wŏs sam je, już niy mōm siły tela wŏs proć. Dobra, no niy wiym, co jŏ mōm sam. Sōm jakeś ruły, jakoś woda. Co mi zdrowiŏ chyba niy doda. Coolant system. To chyba było to. To niy było czasym to? Gdzie coś mioł... Niy! Sorry, jedno mosz ślepie ino, to musza cie zabić. Ja, to bydzie sam tukej. Jŏ mōm terŏz mojo flynta, to jŏ go... Jak jŏ docis, żeście to widzieli? O! Fest. Dobra, i no co jŏ mōm sam? Jakeś wichajstry. O, szelōnto sie. Niy, no na czatu jŏ niy byda, chopie, marnowoł. Bo jŏ szporuja, jŏ cołki czas szporuja, wiysz? Tyn niy wiedzioł. Tyn tyż niy. Ale mōm knefel. Co jŏ zrobiōł? Ej, mōm te... Te, doczkej. Ja już dwie mōm zrobiōne. Plumpa 1, baniok 1, terŏz jeszcze plumpa 2, baniok 2. I no, kajdy zresztōm mōm dobre. O, no to rŏz, dwa, trzi. A jŏ zaś mōm... Co to, jŏ to zalōł? Dobre, suchej, to tela mōmy zrobiōne. To terŏzki cisnymy, sznupiymy za plumpa 2. Ja. To już spamiyntōm. I nazŏd. I no kaj to możno być? Ja, pump station 1, to fajne, fajne. I no jŏ niy za tym sznupia. Co, to niy mōm jakiś knefel? Dobry. Ej, jak jŏ jechoł do Gliwic, sztrudi la la la. Z Black Mesy jŏ niy wziōn nic, sztrudi la la la. Dobra, to było do plumpa 1, coolant system 2. Ja! Ja, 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 chopie. To je to. To je to. Ja, pump station 2. Ja? To bydzie to, co jŏ to bōł. I to jakoś tak je złośliwie. Że... Ło, cieniu! Ej, jŏ niy wleza tam. Jak jŏ tam mōm wleź? Ja jã mōm przeskoczyć. Rŏz, dwa, trzi. Hehe, i co? Ja, pump station 2. To bydzie to, godōm wōm. I no już sam bōł. I no, ja! To bydzie knefel sam bydzie. Mōm. Je? Ja, je, działo. Niy. To je tank 2. Ja, poszło. No to teroz już mōmy wszysko tyn nasztalowane. Schłodzōne, niy? Ja, reaktor żech schłodziōł. To niy bydymy chyba sam mieli Czarnobyla cwajmal po roz drugi. Kuźwa. Zaś bych wlecioł do wody, a już żech bōł rein. Już sie niy musza myć. Dobre, suchejcie. Mōmy to schłodzōne wszysko. Ja, to sie zaloło wszysko wodōm fajnie. Tōnkło. To terozki nazod. Ja, to tyż zalōne. Kaj bōł tyn dochtor? Tyn rechtor. No, szola już je up. Czekej, mówisz maintenance station, ja? Suchej, już sam bōł i no tyn mi pedzioł, że już to zrobiōł. Alo? Don't linger, Mr. Freeman. You've turned on the pumps. Now take the access pipe, flood the core, and get on up to the labs without delay. Czyli, że co jŏ mōm zrobić? Glad to oblige a fellow scientist. Co? Have I been that much of a burden? Że mōm za... No, żech za... A czymu tam niy ma wody sztali? Czekej! Bo jŏ, ja to, co jŏ to kryńciōł. Pamiyntŏcie to? To bydzie chyba tyn aux cołki. Ja, coolant tank. To już niy ma sam wody w ogōle prawie. Float to main reactor. No, tyndy, ja, tyndy. Sie dychnōł. Ja i teroz mōm to zalŏć. Ja, mōmy jedne. Mōmy drugie. Chopy, no jŏ musza sie wynurzić, bo jŏ kojchna. O. No, fajniście. Co? O, verfluchte Donnerwetter. Sam piere! Jezu, jŏ sam kojchna. Jezusu Nazaryński. To je, chopie, niebezpieczne fest. Ciś, ciś, ciś. Ciś, Gordon, ciś, ciś, ciś. Niy! A, dupca. Niy chca tak żyć. Kamikadze żech zrobiōł. Dobra, ciś, teroz gibko, Gordon, gibko, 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 gibko. Ciś, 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 chopie, lej te piwo, lej te piwo, lej te piwo, lej, a piwo. Zaś leciołech. No, Gordon, jakiś ty je maźglaty. To niy moga pochytać, co ty robisz. No! Dowej! O! I teroz, chopy... Abo niy. Jŏ z tyj zajty mōm krucyj. Ciule mie pizło jeszcze przi kōńcu. To sie nazywo mieć cufa. Cuf normalnie. Ja, dobrze, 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 bo jŏ tu rozpitōm przed tym, niy? Ôtwieraj, ôtwieraj! Kuźwa! No dejcie ze spokōj. Jak to mie mogło gichnōńć tak w ogōle? No, dobrze robia. Tak, ja, i pitej, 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 pitej. No! O, ciups. O, suplaje. O, Jesku, ja, ja, to wszysko, dowej cołki szajs. O Jezu, jo aż sie drzymna sam.